Le jardin. C'est une très petite fille, trois ans, quatre ans. Elle est seule dans un jardin en fin d'après-midi. Elle n'est pas abandonnée, bien sûr, il y a quelqu'un dans la villa, quelqu'un qui s'approche de la fenêtre de temps à autre pour s'assurer que tout va bien. Qui Pas la jeune maman, tant aimée, qui est descendue en ville. Mais une personne de confiance peut être Violette, la bonne dévouée qui fait pour ainsi dire partie de la famille. La petite fille joue sagement, comme on le lui a demandé. Elle a trouvé un jeu que personne ne lui a enseigné. Elle a creusé un trou dans la terre avec sa truelle, elle va jusqu'au robinet tout proche et emplit son seau puis elle referme soigneusement le robinet, et retourne à ce trou creusé dans la terre molle. Elle vide le seau et l'eau disparaît presque aussitôt. Disparaît où La petite fille regarde le trou vide, reprend son seau, retourne au robinet. La prochaine fois c'est sûr l'eau restera. Il faut que l'eau reste. Sisyphe et son rocher qui retombe sans cesse, il est évident que la petite fille n'en a jamais entendu parler, que si on lui racontait cette histoire, elle ne la comprendrait pas. Elle ne sait pas que dans quelques années, quand elle sera devenue grande, un écrivain parlera de Sisyphe l'obstiné, l'éternel perdant, et affirmera qu'il faut l'imaginer heureux. La petite fille, elle, n'est pas heureuse du fond de la campagne quelque chose approche, qu'elle ne sait pas nommer quelque chose qui envahit le jardin où l'ombre commence à gagner du terrain quelque chose d'immense, de menaçant on pourrait dire solitude, on pourrait dire angoisse mais la petite fille n'a pas encore de mots à sa disposition elle sent seulement que ce quelque chose lui serre la gorge, contracte sa poitrine. Elle ne devine pas, ne peut pas deviner que toute sa vie, et même quand elle sera vieille, surtout peut-être quand elle sera vieille, la chose sera là, quelque part en elle. Il faut que l'eau reste, il le faut absolument. Elle retourne vers le robinet, elle sera la plus forte, à la fin, plus forte que cette eau qui fuit, que cette terre muette qui boit, boit sans se rassasier, cette terre ennemie qui engloutit. Mais on l'appelle de la villa ce n'est pas encore sa maman. Pourquoi pleures tu? demande la personne qui est à la fenêtre. Tu t'es fait mal? Elle fait non de la tête. Elle lâche la truelle et le seau. Elle rentre dans la maison.